Rongkhang havar amei atum pen Tirikam Amei asai hem kangpu pon. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo Hongkram Adarsha pathu aklam along Paipai achiklo niphai 24 arni Rongkhang havar amei atum pen Tirikam Amei asai hem kangpu pon. Rongkhang havar amei atum pen sitame pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kepachun ponji aphan niphai 13 arni pen Tirikam Amei seng pon tanglo. Lapen Tirikam Amei sengdet aphi chingki chingvai ponsi Rongkhang havar amei atum pen terang 12 an damsi humri damlo. Lapen lasonthotsi ason ason alamthe chingki chethan ponsi pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kedun etji aphan sitame lamchak chipidun etlo. Laso aphi ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan sai do-an amo sitame chingki chingvaiji aphan Tirikam Amei asai hem thik ponlo. Lasonsi pini puthot Paipai chiklo niphai 24 arni kadokave havar amei atum pen chelangpet pen ingpu ponlo. Bangso Tirikam Amei asai hem kangpu pon along adap porphai 9 apor pen Robising Senar, KJA Rongkhang havar amei alama ingthur ponlo. Adunthu ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan maro mate stage anujok tame ingpu pon tanglo. Laso aphi ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kepachun ponji aphan bidisar kedo-an atum pen chingki chingvai pon thulo. Lapen jaimeng along Rongkhang havar amei ameiphu Randhiram Kro, kongchunbang Chesong Engleng, dihin rimbang Borsing Teron, bidisar Boleswar Hanse, Karbi Customary Law Chairman Moniram Teron, Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung, Klirdap Terang lapen kaprek kaprek man peng kedo-an atum chetongdunpet pen bangso amei ingsamjin pen pechun pon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Ladak nelitum Rongkhang havar amei ingdeng 33 labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji adim along pini sai hem ingpu ponlo. Sai hem ingpu pondet pen aphi ilitum ladak lama ilitum laso reception mate laso Tirikam Ameiphu pini labangso lama ingthur ponlo. Laso aphi ilitum nonjok labangso maro ahongjai labangso nujok sitame ilitum esom ponlo. Laso aphi ilitum mei pado ponlo. Mei pado pon along abang ilitum Tirikam labangso ameiphu si mei chari pon pen pini samjin pen labangso amei pachun ponlo. Lasi ahokpet ilitum ladak Rongkhang havar amei along ilitum pini pen kecheng asonsi nelitum along vanglo, lapen ilitum keklem kedam nangji ladak dihin pen chenglok kadokave ilitum labangso Tirikam Amei pen nelitum havar amei pen kepek pon Tirikam Amei ameiphu lapen akongchunbang alanglitum kapinkhat pon ateng lasan chom do-an mate asub committee do-an sitame alanglitum asai pini pen ke alanglitum aphan aphadeng kipilo lapen alanglitum pini pen ke sai kacheklempo lapen ilitum ta ladak un-an abang ke havar amei pen sita cherap chetodunpo lapen dak Tirikam Amei ameiphu kongchunbang pen chenglok dun meiphu la working president pen chenglok alanglitum pini kacherap kachetodunji aphan adaito mate alanglitum aphan arpu abang epek ponlo pini.